Muchanan bendishon! Awe nos ta bai siña alfabet di A te ku Z. Ban kuminsá! A ta pa apel, A, A, apel, A, A, apel, A, apel. B ta pa baka, B, B, baka, B, B, baka, B, baka. C ta pa kas, K, K, kas, K, K, kas, C, kas. D ta pa dori, D, D, dori, D, D, dori, D, dori. E ta pa envelop, E, E, envelop, E, E, envelop, E, envelop. F ta pa fruminga, F, fruminga, F, fruminga, F, fruminga. G ta pa galiña, G, G, galiña, G, G, galiña, G, galiña. H ta pa habon, H, H, habon, H, H, habon, H, habon. I ta pa inkt, E, E, inkt, E, E, inkt, I, inkt. J ta pa juffrouw, J, J, juffrouw, J, J, juffrouw, J, juffrouw. K ta pa kat, K, K, kat, K, K, kat, K, kat. L ta pa lampi, L, L, lampi, L, L, lampi, L, lampi. M ta pa mapa, M, M, mapa, M, M, mapa, M, mapa. N ta pa net, N, N, net, N, N, net, N, net. O ta pa octopus, O, O, octopus, O, O, octopus, O, octopus. P ta pa porco, P, P, porco, P, P, porco, P, porco. Q ta pa quesillo, Q, Q, quesillo, Q, Q, quesillo, Q, quesillo. R ta pa raton, R, R, raton, R, R, raton, R, raton. S ta pa solo, S, S, solo, S, S, solo, S, solo. T ta pa telefon, T, T, telefon, T, T, telefon, T, telefon. U ta pa uno, U, U, uno, U, U, uno, U, uno. V ta pa violin, V, V, violin, V, V, violin, V, violin. W ta pa wortel, W, W, wortel, W, W, wortel, W, wortel. X ta pa xilofon, X, X, xilofon, X, X, xilofon, X, xilofon. Y ta pa yuana, Y, Y, yuana, Y, Y, yuana, Y, yuana. Z ta pa zebra, Z, Z, zebra, Z, Z, zebra, Z, zebra. A, A, A ta bisa A, A. B, B, B ta bisa B, B. C, C, C C ta bisa k, k. D, D, D ta bisa d, d. E, E, E ta bisa e, e. F, F, F ta bisa f, f. G, G, G ta bisa g, g. H, H, H ta bisa h, h. I, I, I ta bisa e, e. J, J, J ta bisa j, j. K, K, K ta bisa k, k. L, L, L ta bisa l, l. M, M, M ta bisa m, m. N, N, N ta bisa n, n. O, O, O ta bisa o, o. P, P, P ta bisa p, p. Q, Q, Q ta bisa k, k. R, R, R ta bisa r, r. S, S, S ta bisa s, s. T, T, T ta bisa t, t. U, U, U ta bisa u, u. V, V, V ta bisa v, v. W, W, W ta bisa w, w. X, X, X ta bisa x, x. Y, Y, Y ta bisa y, y. Z, Z, Z ta bisa z, z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z i E tambe. Canta, baila, pasa pret, ban siña nos alfabet. Feliz dia muchanan, bendishon! Awe nos ta bay siña dia di siman y conta te cu djes. Boso ta cla? Ban cuminsa! Kico esaki ta? Sí, pan! Kico nos ta haci cu pan? Sí, nos ta come pan! Dios ta siña nos cu su Palabra ta nos pan di cada dia. Esei kier men tur tur dia. Esei kier men ku nos ta bai kome nos Beibel? No! Esei kier men ku nos ta lesa un tiki kada dia. I si nos no por lesa ainda, nos por skuch'é. Mami ku papi por pone e playlist pa boso di Tèstamènt Nobo, kuminsando di Mateo. Asina tur dia nos ta konosé Señor un tiki mas. Ken ta Señor? Señor ta Dios, Hesus i Spiritu Santo. Dios ta nos Kriador, esun ku a traha nos i tur tur kos den mundu, i nos Tata den shelu. Hesus ta Dios su Yu i esun ku a bin pa salba nos. I Spiritu Santo ta esun ku Hesus a manda pa. pa yuda nos tur ora i tur dia. Boso sa kuantu dia tin den un siman? Sí, shete dia! Hopi bon! I boso sa kon yama e shete dianan aki? Shete dia, shete dia, shete dia den un siman. Shete dia, shete dia, shete dia den un siman. Djaluna, djamars, djaranson, djaweps, djabierna, djasabra, djadumingo, shete dia den siman. Ora nos konta, nos ta usa number. I nos ta bay siña number un te ku djes. Ban kuminsá! Uno, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies! I boso sa konta na ingles? Esei ta hopi bon! Ban siña kon kada number na ingles ta na papiamentu. One, uno. Two, dos. Three, tres. Four, kuater. Five, cinco. Six, seis. Seven, shete. Eight, ocho. Nine, nuebe. Ten, dies! Hopi bon, muchanan! Asina nos ta bai keda train pa nos siña nan na papiamento tambe. Boso ta kòrda kiko esaki ta? Sí, pan! Ban konta kuantu pan nos tin. Uno, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies! Hopi bon, muchanan! I kiko esaki ta, muchanan? Sí, piská! Hopi bon! Ban konta nan. Uno, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies! Hopi bon, muchanan! I kiko esaki ta, muchanan? Sí, un bala! Hopi bon! Ban konta kuantu bala tin. Uno, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies! Hopi bon, muchanan! Mas nos praktiká, mas nos ta siña. Feliz dia muchanan bendishon! Awe nos ta bay siña di creashon y colornan. Ora cu Dios a traha tur cos, el a usa colornan masha bunita mes. Pero prome cu Dios a traha creashon, tawata tin scuridad so. Scuridad ta color preto. Preto! Preto! Kua ta kolor preto? Sí, esaki! Hopi bon! Ariba e promé dia, Dios a bisa, Laga tin lus. I el a traha lus i a separ'é i kit'é for di skuridat. El a yama e lus dia i el a yama e skuridat nochi. E lus ta kolor blanku. Blanku! Blanku! I kua di esakinan ta kolor blanku? Sí, esaki! Hopi bon! Ariba e di dos dia, Dios a traha shelu. Shelu ta kolor blou. Blou! Blou! Kua ta kolor blou? Sí, esaki! Hopi bon! Ariba e di tres dia. Dios a traha lamá i tera ku tur tipo di mata ku berdura i fruta. Mata ta kolor bèrdè. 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 Kua ta kolor bèrdè? Sí, esaki, hopi bon! Ariba e di kuater dia, Dios a traha solo, luna i strea. Solo ta kolor gel. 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 Kua ta kolor gel? Sí, esaki, hopi bon! Ariba e di sinku dia, Dios a traha tur bestia den lamá i den shelu. Tin bestia kolor biña i kolor kòrá tambe. Biña, biña. Kòrá, kòrá. Kua di esakinan ta kolor biña? Sí, esaki! Hopi bon! I kua di esakinan ta kolor kòrá? Sí, esaki! Hopi bon! Ariba e di seis dia, Dios a traha tur bestia riba tera, i Dios a traha dos hende, Hende muhé i hende hòmber, un di kada un. Tiger ta kolor oraño. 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 Kua ta kolor oraño? Sí, esaki, hopi bon! Boso sa kiko esaki ta? Sí, un regenboog, un arko iris. Boso sa kiko ta un pika? I kiko e ki men pa peka? Piká i peka ta ora nos ta hasi mala mucha i no ta hasi loke Dios ta bisa nos pa hasi, òf ora nos ta hasi loke Dios bisa nos pa no hasi. Unda nos ta haya sa kiko Dios ta bisa nos pa hasi òf no hasi? Den Beibel, ku ta su Palabra bibu. Si nos no por lesa ainda, nos por pidi mami ku papi pa pone playlist di Testament Nobo pa nos por kuminsá skucha Dios su Palabra, pa nos konosé Dios, Hesus i Spiritu Santu un tiki mas mihó. Despues ku Dios a traha mundu i a saka Adam i Eva for di su hardin, nan a sigui peka i nan a bira muchu malu mucha i tabata hasi kosnan hopi mahos i hopi malu, ku a laga Dios bira hopi tristu i masha rabiá mes. El a bisa e úniko hustu, ku ta esun bon mucha den ful di mundu, pa traha un arka ku ta un boto masha grandi mes i subi ku su famia i dos di kada bestia. Tur e hendenan mala mucha a wak pa loko, pasobra nunka awa no a yega di yobe. Pero Dios no ta gaña, i Noa tabata kere loke Dios a bis'é. Asina awa a kuminsá yobe i no a stòp te ora ku ful mundu tabata bou di awa. Noa ku su famia a keda banda di un aña den e arka. Esei ta hopi dia mes. Te ora ku e awa a seka bek. Ora ku nan a sali for di e arka, despues ku Dios a hasi tur e mundu limpi, El a mustra nan un arko iris, un regenboog, i a bisa nan, Mi ta pone mi regenboog den e nobianan, i esaki lo ta e señal di un aliansa entre ami i tera. Esei ta pará den Génesis nuebe diestres. Ta wak kuantu kolor tin den e regenboog aki? Uno, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete! Wow, tin shete kolor den e regenboog! Kon yama kada un? Boso ta kòrda? Kòrá, ros, oraño, gel, bèrdè, blou, biña! Yey! Hopi bon, muchanan! Ban kanta nan un rato pa asina yuda nos kòrda mihó. Kòrá, Ros, oraño, gel i berde, blou i bia ta nos arko iris. Dios a duna nos e arko iris. Pa nos kòrda su promesa pa semper. Yey, hopi bon muchanan! Te otro biaha muchanan, bendishon! Mami ku papi kòrda like, share i subscribe pa mas. Ayo!